Community Village Development Committee atumpen puthot kipang thirasai ke klempon pini jakong pho ni phai kre pho arni lakhain koira trok duar baguri constituency ke parlo kohora along community arong arat lapen PVDC atum chepatir piponsi kohora picnic spot entry gate pen chenglok community arong an kepang thirasai lapen dustbin along kibi pona sai ke klempon pini labangso cleanliness drive mate kapang thirasai ke klempon along perang kia tumphan chopa pen nang pasini duna tengke nile tum PVDC pen kepang thir tet asai le ke klempon choji pugali kohora picnic spot along kijui kelang kesang adim along anta dustbin kibi pondo lapan ke non ke bangji jakong poni phai krisur cap arni kohora along mass joining program doji lapen karbe anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang wangji pu arjulong si nilitum laso chiklo ejon along batai hini an klempon derlo lapen CM wangji pu potle klempon chot lapugali nilitum non ke bangji lang anda lapu son thak asai ke klempon bomji lapen ington pon pe puta than pachini ponthi lapen community arong arat atum sitame karbi anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang wangji pukar julong pen nilitum ningarong pik loputa chethan ponrenti lapen community arong arat tumpen just semet soar lo mate paya tumpen sitame non kedobom BJP sorkar atum aphan lapen dak karbe anglong autonomous council kachari pon man kedo Dr. Tuliram Ronghang aphan kaching thuramo abang nang vek nangji mate nang klempi vek nangji pusi chuning ripon tangte alang li tumpen kaningje pon alam thele ang konten arjusina news textbook any hills live kapang thira sai ke klempon aku thak nang pen thampa jini pardon ni men dhiran terang la dak so committee lo ni di secretary lo si pini abang ke nitum chopa chiklo laso chiklo bani tum chenglo la non phongni lo non phong pen nitum ke claim rat pen nitum so sai nitum ke deng pon bangke si pini ben manyo nitum mesen son se nitum chithek pon long lo je nitum kuan mara nitum khan pon stami lam this vet men tami nitum kroy ben stami la so committee along nga chi don courting zir ben chenglok la ben service bunda dulo la ben itulong misen ben itung la som committee hoi ben stami nitum chiban phu pon si nitum la so ke pachun pon bangke nitum ning akha ning thiklong lo la ben apunon jitu kedam la pini an ben nitum kungni lo apena kunon kibangi tamin tu macik trojan wang stamin itu la soa iklem ya bang itu mane itu komiti het pen sin itu mane cengpon po la si an se aku non kibangji sami aku itu an sin tu kidir thu ban stamin itu bor ipon po la si komiti han stamin itu na son si chithan pon lo so mi senji nangi ban stamin itu dak hora ahwala dak picnic spot la soa ara adim stameni tum anse ke pangthir boni fansini tum ke rat hian min tum ta chingbai ban sila sonsini tum klempon lo asi non ibangji 19 ni stami CM han stami ni tum dak kibangji bangan tum meaning arong pik lo lamena so sai along sameni tum mane un an ke tum nang bang nang le aprang stami tum anse tum ke pangthir ji po itum anse dari tum community development committee pen samin itum nason se chisik lo apan ansu se nitum chithan chimu pom po la se ans lage pa pleng chegi ansin tum ki 30 man ke tum pin an bor ipon pobusin tum tipan la sin de kedam tangani pen stamina ni tung la picnic sport long ke pang thira sai stami phongni ba phong thoma phong stami ni theklong pon lo la penare tum halai da kijui kidua tum hanan stami lahai sisa plastic wa WhatsApp jam ri po thak nang tung la ke pang thira sai stami da picnic sport long ke klem pon nang theklong lo sedang litum la rong choteli picnic spot long namila bang so ke klempon do tangte la picnic spot long ke klempon apu tha ka bang nang litum la picnic spot long bang ke kupini
ali kecuali dulu mah mati nanti tuh namu next kita ingat sih global ningkan pen kini tuh satu picnic sport long pen lahai ke pang tera pod itu kupini tangka setami langsung kirung langsung paduji mah mati nanti tuh konsel apa kupini kecuali itu tuh paduji langsung putar bang di tanpa sini kan oh langsung apu thak bang ani tum komiti anda cingwai sudah lo si tami nili tumbang non jungjung ki nili tum mithang anutin la members kan rong tumpen nili tum la pusi non bortoman itu ngi claim bom bangke la pusi tum cirung si mane nan dustbin same pini pen itum dak thikbon lo kasen pini non alam so fite nili tum mane la so adimang la dustbin bang nili tum bangke tarbon po asila soteng ben si mane isi nitum signboard ta pilo so signboard ki ya tami kapre ka korti tum tami dak nangjui bang si tami ala soteng ben ke phulo thek ben mane dak sami dak palitira re dia phan mate la dak ding aklong phalang nu dia phan bang si mane nitum lason se ব্যবস্থা করilo mane non nitum ki bang dia bang ke non nitum jungjung ke non madu bhanta nitum ake hinota pupe thangda pupe asi non bang ke kibang aling tami alang tum isi subsequent ben kidu thege phan apen alang tum dak bang tami subsequent ben chu ben bi ben ajara ke tiar non plastic kuno nanya bong kuno tami isi biwet isi adim dustbin dolo asoding ki bi phan tami tum isi ব্যবস্থা করilo lapen ako apen bong apa phuk lahai tami nitum isi charge enji busini tum committee hin ben tum chingwai lo asolam mag tami bortoman nitum non en ilang athema nitum non clearance nai da dulang hala medil asin padak tum kitcheng ben tum kijut bangke ako non si mane ke polo thegi phanse ka dur hantan ili chunri wala ma ni tum PBDC akumtia hin pen phangki abi tung phan kardom pipajir lo kardom la sipini nil tum la bangso sai ke klempon la pini pogali kidam tang la so chiklo ni jakhong chiklo tarik hini se tami nil tum la so kepang thera sai cleanliness right drive asai ni tum nang claim lo la si puthot pini ni tum la bangso sai ke deng bongela lo je pini Karbi Anglong nang ki lut aget pen nang chenglok pini ni tum rong an la bangso sai ke pang thera sai ke deng ke la lo je dak nili tum kajronga aduya hoy along kidodun dak picnic sport aputhak ni tum bikhek bangke la lo je dak ni tum bangke picnic sport ahin la dak bangke nili tum pudam lo bonte ningkreng barla sitami dak porjotok nang ki ju tum topik la pen dak ni tum chimatha dam lo ni tum ala dak la so committee keseng thek thedet aposinil tum hal so bang so ahu sitami nil tum nang claim bon thek thedet lo sitami non ove ki mi nil tum matha pensi je la so committee jong se ilitum seng lo bulong te ilitum adim akki klar mate isi ang thek kemi ilitum phan bang ichi than bon pupusini tum matha ponsi la so sai ni tum deng pon lo je pima pulo dang te isi ake hello pen ki bang hello wing pen aki bang atum bang ke pini chokang po jun kang po pini ki cho hormu sitami warkang cho ba bong sitami pini warkang jam la so bang ke ilitum beleg beleg ang dang pen ki bang porjotok atum sitami ladak ilitum Karbi Anglong nang luchok pen bulong te ladak aketer pini ne bang ke ilitum drong atum si isi nong nam ka heno je Karbi Anglong si ilitum mane ki keter klui bangke itum hanang theklong pu la bang si ilitum bangke matha dam nang ji je ilitum committee bang la si matha lo je la bangke nil tuma sai bang bangke la lo je mane klar nang ji isi dak plastic a hormu pu noi pini kicho na a hormu pu noi pini bong pu noi la hai bangke pini nilitum le nitum committee a hin pen a department tin long sitami nitum lada kirap cho hangnam de lang la pen nilitum pini nitum committee hin pen si pini parosi hini vet chirung pen sitami nitum committee pen pini Karbi Aingtong pamonai si isi pen dortas na endelo isi pen parohini sitami la so aputhak bangkeni tum mane Karbi non amat ke nitum seminar longa ita dustbin ke chimon monai thek theder lang la sini tum la Karbi Angtong si along tin mane nitum si inkoi ne pising koi ne do la si along tin sitami nitum dustbin ke tar ponye phansi nitum pangcheng ponpo pini pen la si pini nitum bangela lo je nitum
committee ahin sitami ni tum la rong rupa along sitami pini ni tum long gangbura sitami ni tum nang cirap dun lapen makeup sarla doan sitami ni tum along nang pangrum dun sini tum committee along sarpimar pen cenglok kibi ki pen cenglok alang tum sitami ni tum along nang claim dun la si alang li tum sitami ni tum committee ahin pen rong si phanda ni tum choro parpik lo lapen non tarik 19 Arni nitum Arjulong lo nitum committee ahin Arjulong lo je dak Karbi Anglong Autonomous Council aki hai tuliram ronghang alang litum sutame Karbi Anglong team ladak nitum Kajironga aduya hoelong dak Kajirong hangpi picnic sport along nangka humriji mass joining do pusipu lasini tum Arjulong pen ningaklong pen choro parpik lo alang litum ladak ke bang aputha ka bangke ni litum committee hoi ban litum arong pen sitami alang liphan kiro pajir choro parpik lo lasi alang li phan ni litum ki hangji asai sitami do pik lang la pen kilong le ban litum ladak ke develop le hormuan sitami alang li wang pen ni litum along nang thek long pen ni litum ki hang pen alang li ni litum phan la so asai amukha bangke alang litum Karbi Anglong team pen ni litum phan la bang so sai bang nang deng vek nang ni litum ki hang sai bangke la dak bangke je nili ki hang dam bangke ni litum committee ahin pen ki hang dam bangke la lo jasemet dak picnic sport long kinangji hormu bangke la lo je dustbin la pen waiting shed la pen street light la pen kisang hem la bang ni tum phan la dak bang kinang sop athege la lo ni tum dak pipon ma bolonte ake hello pen kewang atum ba pini picnic nang chuatum pulotang te pini dak barpi barso hem sitami avi alang litum asap aki dure la dokok la pen isine tum committee hin ben sitami la dak ni tum han jongsimo baisen la dak committee dokok piposi la hai hormu avidat ma putini tum isi ake therak dun dokok po la si council asor phan sitami je ni tum nanga choningri boy phak lo la bangke ni tum han nang pachun pivek tha la non education em research sok biaki hai phan sitami nili jungjung sitami chingkilong lo la bangso putha ka bangke alang li sitami aki hai tuliram ronghang phan sitami alang li nang chuning ri pik tha la pen nili nang li tum phan kai ke sitami hir jumena hang piji la sini tuma PBDC committee ahin pen alang li tum phan la da ke bangke ni tum choro parpik lo Aleng konsul sia saya sia amen kedo na ito PVDC so alama pithak pia hanti tu dama na kadeng nongora pa ujir pe na ito kai labang so bangke nili pachini dampo Phumening ti village development committee la bang halo nili tuma committee lo la pen nili la so committee long nili nonamat ke mai phu si nili phanar punang pi la hello nilimen gulsoning ti committee ahin pen la bangso kapang khira sa ke claim pon aputha nang lihin pen Karbi Anglong arab han pachuni kha kardom nilimen sanjay be nili PBDC along members alam ge hok lo non elitum Kaziranga pulutang te lage bang khailam lo non elitum Kazirong hangpi pude Kazirong hangpi national park aposit elitum Kaziranga jitu soil conservation ahin pen jitu picnic spot ladang ni tum aningkan ni tum langdun lo alang litum gate pusame alang litum entry en lo bonsatame alang litum ki paklar asai ni litum thegdulong le joksi pini ni litum rong pen chingwai si ilitum ke halloween pen ke bang arada tum do ladak picnic nang chudu alang litum ni litum hanang pukangka ko cholo na tum ladak ke ter ke rason dokok lang roy lang jing long tame towar bate gati tame lasona dokok ko joini si ni litum ke chithera ka joini si ni litum committee chiseng si PBDC Phumening ti village development ahin pe ni litum chingrum si ise committee bonai si ni tum mane ke pakla ria sai ni tum deng lo la pe ni tum peklar pon lo la pen chukidam tang pen tamena tum theklong thai lo ni tum claim lo la pen non ke ni tum achiklu jan wang na tum claim ji phani tum nutin tamen ni tum chisik lo bon sita me nona phong ba asabo ni tum tong se kon ko lo athema ili tum
council ili tum jitu CM alang li gewang in proposi tum ningarong lo PBDC committee penta lape alang li wang lo bote ili tum phan mission develop na pikang ye phan ni tum bangke chonghong prong lo aposini tum ningarong pik lo aposini tum pini tame reso e jang sarpisar puis tame tum la so side deng lo aposini tum la pini CM gewang in pulen ni tum la so program gedeng chot kali nili tum PBDC committee ane tum chingwai lo nili tum bangke aningkan wang hitame nili tum la so ki pa clean ji asai mai tum claim vekji athema nili tum mana chilang no da athema rong ru balong punon tovar punon ekdom pini bong ki phuk theklong la pen plastic pini hijik jam aposi swell department atum lahai jitu alang ni tum get along tax ke en ko sitame alang ni tum la asai chi claim kle aposi non council pandani tum chuningri la peni tum local MEC ma EM alang li education EM pandani tum chuningri athim la so ged bangke jongsi thek pulong te ni tum PBDC phan puno ni tum hanang PG masin ni tum chuningri athima ni tum phanang pilo bede ni tum la so kam ni tum ali te NG la peni tum asai da claimji aposi non swell department phange ni tum chakha khepin alang li tum ali ke en bon system alang to akam claim pli aposi laino na tum non news along na chuning ridun bangke non bangke ni tum un claim bor iji la peni tum ban jitu la swell gate bangke ni tum PBDC pensi ni tum KNG phansi ni tum alang ni tum chuning ri lo la peni tu council phan akola peni tum ke claim yi phan tum un bor iji bang thiria sai bang tum claim egi la si nilam thegre chegre Kajirongan orang macam tangklong kepala long. Yang jumpa soal dua pen, lapang soal kepang selesai kita tengok tak laki kantor kelakar. Ini gitu ada jakong cari kerjaan gitu tangkir saya gitu larang gitu pen jadi cuma ada kepada punya dia dong komite terima dengan tiga komite alang presiden saya alang komite terima dong si mate idoni mut mate apo do anten idoni mut lo itu apo do anten itu cetang room si mate komite tunang tangrum pen itu dong gatum asam ini itu cidon komite tunang tangrum mateng pen itu project pen cidon itu sini itu nakang ketang terasa ini lempon lo la sini itu ini leki klem pi la pukali ni itu pinoma jakong tarigani jakong tarigini ani stamini itu aplang si klem pang cek pon lo tapi ini ani itu pongnya saya pengiraan asanya itu masuk ke dalam saya pun lo lakin aplang saya kira parti lo ni itu ada kepada ponen itu kepada komite ada makan lasi lapen apa kami ni itu na bangso komite lo komite itu nang ketanggung mana ni itu hala ini coba pukali ni itu macam program bang kami itu na bangso ke bangke asai bang itu kan ponji lapen la bangso kiklem ang bong lo ni itu aturan tin lapen komite atum kami ni marong ka sini itu tempon la bangso saya ke sini itu langsung si kiklem ponji lapen itu dong akan klacen klabo dan dolong nanti lapen itu langsung si erong yang si klacen lo pulo tangte iloma ladang laja ko horap niyan yarong ke iloma lason si out country tum kirang sami dipipit apo sinili tumarong yung si Clark Clay pulutang kirang dia tum sami aning samsudat po la sila so puta kadang committee tum pwede tumakan tiloma nang kithan pon mate kitang dakten tum kanang kitang mukil la yung tumakinang ke kadang so kitang kira bang kini tum mane achik don bang sini tum klem pon ki Ini tumadak satu malam. Rong kana sa masih kecil dulu. Tak irong bet mamante kape karong. Ini tumadak ke nganing tiarong. Jadi kita gila antara itu tak sembar malam. Nanti kita cakap sekecil angka kita pakai masa. Kaki kita tu lapen ini tum kaki kita situ tungji lapen ini tum cerah tungji. Itulah pangkir saya kita pun abang. Kami tu bukan sih lah bang. So saya kiklem pun tanya. Ya kata dulu amat kami non uwe kini tu nangathan pon nangaja pon. Kasih kita kau dulu nanti tong dulu. Tapi naso komite di mesennya pan alang itu sekretari presiden komisi tami klaim pon tek lo timili ningarong par ik ang
sampai ke bagi klaim pun kita bang kita sampai ke bagi klaim saya long mana itu teknologi kami ini di luar suara nih bang ini di nanti tonggo ini kami ini di kita tonggo nangkok kue ini dompet tek dengan baik dengan aku lah antusi paklah tek asan ini di tindan kami ini sampai ada nanti nanti hinta na bang lah non dadak itu bening ki akan tinggal so arong paklah pun tapi ada kafe ke pantai nanti hinta itu tidak kita ni pasti itu apa sini lain ike lah pun hello je rong asor anak ma muhila tum kami lah anak kita dupen kami nohok ayem si kami aku non dak kukuloni kacau hadu meeting padu pani pusi arjulong nilis kami antara an arjudun iklong le nilis talaan enun tek alam bang kami non 19 ani bain kasi alang ni kan kami lahai dak kohora akoy baladak nong nam cetang adim si kami ke bang thegulong de alang di ke bang ni pot karjulong kan diritan ini ngarong piglo baka chupha tum han kami badaka komiti lani li tumarong komiti presiden secretary tum han kami alang li tum laan kabor i ponajok nili ni ngarong piglo ba churu piglo ba alang li tum han kami ke bang di kami alang li tum han siem atum han an kami nili komas ke bang ni patum an kami pawang iklona alang itum hanta suri ni kang santen alang itum hanta churu